Wel, gawn ni droi at lyfr y datguddiad a phenod 5 ac adnod 12 ac 13. Teilwng yw roen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a griwyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar ac ar y môr a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen, y bo'r mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth, byth bythoedd. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl yna nawr te, gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, fenaid mola ddiw'r gogoniant. Wel, ein darlleniad ni heno yw Eseia pennod 52, diwedd pennod 52 ac wedyn pennod 53, proffwydoliaeth arbennig am y gwas dioddefus. Felly Eseia pennod 52, adnod 13. Yn awr bydd fy ngwas yn llwyddo, fe'i codir a'i ddyrchafu, a bydd yn uchel iawn. Ar y pryd, roedd llawer yn synnu ato. Roedd ei wedd yn rhy hagar I ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol. A phobloedd lawer yn troi I ffwrdd rhag I weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond, byddant yn gweld peth na seglirwyd iddynt, ac yn deall yr hyn a chlywsant amdano. Pwy a gredai'r hyn a glywsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Fe dyfodd o'i blaen fel blagurin, ac fel gwreiddyn mewn tir sych,
Nid oedd na ffryd, na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir, roeddem fel pe'n cuddio'n hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gweiledd ni a ddygodd, a ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo, a'i daro gan Dduw a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydyn ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi y ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein byau ni i gyd. Fe'i gorthrymwyd a'i ddarostwng, ond nid agorau ei enau, arweiniwyd ef fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Cymerwyd ef ymaith heb ei roi ar brawf na'i farnu pwy oedd y malio am ei dynged. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw, a'i daro am drosedd fy mhobol. Rhoddwyd iddo fedd gyda rhai drygionus, a beddrod gyda'r troseddwyr neu a'r cyfoethog yn ei farwolaeth. Na wnaethai niwed i neb ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef. Pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei lawef. Wedi helbulon ei fywyd, fe wel o leini, a chael ei fodloni yn ei wybodaeth, bydd fy ngwas neu fy ngwas cyfiawn yn cyfiawnhau llawer ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny rhof iddo ran gyda'r mawrion ac fe ranna'r ysbail gyda'r cedyrn, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfri gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd ac eiriol dros y troseddwyr. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaeth ac am y gwas dioddefus. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd i'w geisio fe gyda'n gilydd. I ni'n diolch arglwydd am gael dod eto ger dy fron heno yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch yn fawr am y dydd yma, dydd yr arglwydd, y saboth Cristnogol o arglwydd. I ni'n diolch am gyfle i orffwys ac i ymwneud â phethau'r arglwydd gyda'n gilydd. I ni'n diolch yn fawr am y cyfle, y rhyddid, y modd i wneud hynny yn ein gwlad ni ar hyn o bryd. Ac unwaith eto, i ni'n gweddio y bydd ein rhyddid crefyddol yn parhau arglwydd, rhyddid i addoli, rhyddid i gyhoeddi'r efengyl. I ni yn gweddio yn dygaredd, a bydd hwnna'n cael parhau yn ein gwlad o dan y llywodraeth newydd ac i'r dyfodol. I ni'n gweddio dros arweinwyr y wlad arglwydd. I ni'n gweddio, wrth gwrs, i dy deyrnas di i ddod. Ti yw y brenin a'r llywodraethwr mawr. Ti o arglwydd yw brenin y gogoniant ac arglwydd y lluoedd. Ac o arglwydd dy deyrnas di yw y gwir deyrnas, y deyrnas sydd yn gyfiawn ac yn sanctaidd ac yn dwyn heddwch go iawn. Ac o arglwydd i ni'n gweddio yn wir deled y deyrnas, heddiw nawr o arglwydd, yn ein plith ni ac yn ein byd ni ar hyn o bryd. I ni'n diolch bod y deyrnas wedi dod, bod Iesu Grist wedi dweud bod teyrnas nefoedd wedi dod gyda'i ddyfodiad ef. A i ni'n diolch bod y deyrnas yn dod hefyd. Pob tro bydd rhywun yn dod i
blygu glin i'r arglwydd Iesu, bod y deyrnas yn dod. I ni'n diolch y bydd y deyrnas yn dod yn y dyfodol yn llawn hefyd. Bydd hi'n dod i'w chyflawnder ar gyfer dydd Iesu Grist. Ac yn wir deled y deyrnas. Ac yn ni'n gweddio hefyd y bydd y deyrnas yn dod yn ein calonnau ni arglwydd, yn ein bywydau ni, bod ti'n cael llywodraethu yn llwyr arnom ni, ar bob rhan ohono ni, a phob rhan o'n bywydau ni. Ac o arglwydd i ni, yn wir yn daddoli di fel y gwir arbywiol Dduw unwaith eto heno. Duw y diwiau, a Duw ein iachawdwriaeth ni, Duw ein hachubiaeth ni, Duw ein gwaredwr trwy efengyl Iesu Grist. Ac o arglwydd, yr hyn sy'n ein rhyfeddu ni yw mai ti sydd wedi trefnu, ti sydd wedi rhoi dy fab, ti sydd wedi wneud y gwaith o sicrhau achubiaeth i ni. Nid ni, ond ti arglwydd. Ac i ni'n diolch i ti unwaith eto heno am hynny, wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu, wrth i ni feddwl am y Mesaia, wrth i ni feddwl am ein tywysog ni sydd wedi prynu iachawdwriaeth a bywyd tragwyddol i ni. Diolch o arglwydd. Diolch bod ni'n dibynnu yn llwyr ar yr hyn mae wedi wneud. Yr hyn ydy yr hyn a wnaeth drosom ni ac ein mwyn ni. Ac o arglwydd i ni'n dymuno ymateb iddo fe. Mae wedi gysegru hunan yn llwyr ein mwyn ni, ac i ni eisiau cysegru'n hunan yn llwyr iddo fe. Felly, ni'n gofyn i ti'n bendithio ni heno wrth i ni ystyried y thema yna arglwydd. Ac i ni'n yn diolch o arglwydd bod ni'n gweddio i'r un sydd yn wir Dduw, yn Dduw byw, ac yn achubwr i ni. Ac o arglwydd i ni'n gweddio sancteiddiau'r dy enw di, hynny yw bod ti fel person, yr hyn sy'n wir amdano ti, yn cael ei sancteiddio a'i ogoneddu yng ngolwg dynion. O arglwydd, i ni'n gofyn i ti drigarhau wrtho ni, bod ni'n cael gweld yn glir a chofio yn glir pwy wyt ti, bod ni'n cael persbectif glir yn ein bywyd o arglwydd, o ddydd i ddydd. Pwy yw Duw? Pwy yw ein Duw ni? Pwy yw'r creawdwr? Pwy yw ein tad yn y nef? Pwy yw ein prynwr? Yr un sydd wedi'n hachub ni ac yn ein hachub ni, yr un sydd yn tosturio wrtho ni, yr un sydd yn ein harwain ni, o helpa ni, cadw'n golwg arno ti ac ar yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, ein priod, a'n craig, yr un sydd wedi ei roi ei hun drosom ni. Arglwydd i ni'n cyfadde bod i mor hawdd i golli golwg, i gael ein llygad dynnu arglwydd, bod ein llygad ni'n crwydro oddi wrtho ti. I ni'n gofyn i ti'n helpu ni heno, i hoelio'n sylw arno ti arglwydd, a'n calonnau, ac y bydd hynny yn para gyda ni hefyd, ar ôl i ni fynd o fan hyn arglwydd ac i mewn i weddill yr wythnos nawr. O arglwydd i ni yn gweddio deled y deyrnas, hefyd gwneler dewyllus. I ni'n gweld mai dyma oedd gwaith mawr a baich mawr Iesu Grist, oedd gwneud ewyllus Duw, gwneud ewyllus y tad. Ni'n gweddio byddwn ni ar un peth arglwydd, ar un baich, ar ein calonnau ni, ar un awydd, ar un syched, mae dyma fydd yn bwyd ni hefyd. Gwneud ewyllus di o arglwydd a dogoneddu a dy blesio di. Ni'n diolch am fara beunyddiol arglwydd. Ni'n diolch am fawr am dy gynhaliaeth, am dy ras cyffredinol unwaith eto heddi. Ni'n cofio am frodyr a chwiorydd sy'n mewn angen mawr, boed oherwydd rhyfeloedd, neu derfysg o arglwydd neu arledigaeth o arglwydd cynnal nhw a bendithia nhw. Os gweli di'n dda. Helpa ni i wneud yn rhan, i gyfrannu atyn nhw ac i'w cefnogi nhw arglwydd. Cynnal nhw a bendithia nhw arglwydd. Ac derbyn ein diolch. Gwna ni'n ddiolchgar o arglwydd
a helpa ni beidio cymryd pethau'n ganiataol, fel petai ni'n haeddu popeth yn ein bywydau o ddydd i ddydd. Ni'n haeddu dim ond gwg y nef, ac wyt ti mor hael, wyt ti mor garedig gyda ni, Arglwydd, ac ni'n diolch i ti. Ac o Arglwydd, ni'n gofyn i ti i faddau ni, ein pechodau, diolch bod ni'n dod i gofio am y groes heno, cofio am yr aberth, cofio am y gwad, sydd yn ein glanhau ni o bob pechod. O, diolch. Diolch bod ti wedi trefnu offrwm ar ein cyfer ni. Ac o, Arglwydd, helpa ni i roi y gwad o gwmpas y drws yn ein bywyd ni, Arglwydd, i gymhwyso'r gwad i'n calonnau ni, bod ni'n dod o dan arwydd a rhinwedd gwad Iesu Grist. Bod ni'n dod dan pechodau, bod ni'n cyffesu, bod ni'n cuddio, cyffesu'n pechodau, ac yn profi rhinwedd y gwad i'n glanhau. A glanhau yn cydwybod ni, ger dyfron, a'n cyfiawnhau ni, mwyn i ni dy wasanaethu di, o Arglwydd, fel offeiriaid a brenhinoedd. O Arglwydd, i ni'n diolch am y gwad, ac yn diolch am faddeuant o Arglwydd, a helpa ni o Arglwydd i ni'n siŵr bod ni wedi maddau i'r rhai sy'n troseddu yn ein herbyn. Unwaith eto, paid ag angharwain i brofedigaeth, cadw ni rhag temptasiynau diangen o Arglwydd, cadw ni a nertha ni a gwared ni rhag yr un drwg. Ac o Arglwydd, i ni'n gofyn i ti fywhau gwaith yr Efengil yn ein dydd, ni'n gofyn i ti drigarhau, Arglwydd. Dwi'n ni weddio deled y deyrnas nawr, trigarha yn y dyddiau hyn, Arglwydd. Amlygad y hunan, amlygad o goniant, amlygad y fab, amlygad y Efengil. Gwna fe'n amlwg. Ti sy'n gwneud hynny trwy'r ysbryd glân o Arglwydd. Ti sy'n agor llyged pobl, ti sy'n goleio calonnau. O, Arglwydd, trigarha yw ein gweddi. A diolch nawr, mae eiddo ti yw y deyrnas o Arglwydd, eiddo ti yw y nerth, ac eiddo ti y gogoniant. Trwy Iesu Grist. Amen. Gawn ni ddod at yr emyn nesaf, sicrwydd bendigaid Iesu yn rhan, hyn ydyw ernest nef yn y man.
Wel, am ein testyn heno, ni'n troi at Efengyl Ioan, pennod 17 ac adnod 19. Ioan, pennod 17, adnod 19. Dyma'r geiriau, ac ei mwyn hwy, rwy fi'n fy nghysegru fy hun. Mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd neu mewn gwirionedd, falle yn well fanna. Ei mwyn hwy, rwy fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru mewn gwirionedd. Wel nawr te, os gawn ni'r sleid cyntaf, mae'r lecsiwn, wrth gwrs, wedi bod yn ystod yr wythnos ddiwetha. Mae plaid lafur nawr mewn grym, ac wrth gwrs mae yna addewidion wedi cael ei wneud yn yr ymgyrch cyn y lecsiwn ac addewidion ar gyfer dyfodol. Ac mae yna 5 pwynt cenhadol, mission points gan y blaid. Os chi wedi gweld nhw, dyma nhw. Nid bod fi'n edrych yn fanwl arnyn nhw nawr, ond dyma nhw. Tyfiant economaidd, ynni glân, lleihau troseddau neu troseddu, gwella ansawdd addysg ac adeiladu'r gwasanaeth iechyd ymhellach. Dyna i ni wedi bod yn clywed yr wythnosau diwetha, a dyna fyddwn ni'n clywed, wrth gwrs, yn y byd gwleidyddol nawr, yn yr wythnosau nesaf eto. Ond cyflwyniad bach yw hwnna, un testyn ni heno. A pwy sy'n siarad fan hyn yw ein harglwydd ni, ein tywysog ni fel pobl Dduw, ein harweinydd ni, wrth gwrs, yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn yr adnod yma, mae'n siarad gyda Duw. Gyda Duw y Tad mae'n siarad o flaen ei ddisgyblion. Felly ni yn nghanol y weddi fawr i ni'n cael yn Ioan 17, cyn i Iesu Grist fynd wedyn i'r ardd, cael ei fradychu a mynd i'r groes. Felly dyna lle i ni o ran cyd-destun. Mae'n weddi, mae'n cael ei galw y weddi arch-offeiriadol. Mae'n gweddio dros ei ddisgyblion oedd gyda fe yn y stafell, a rhai fydde'n dod yn ddisgyblion. Ni wedyn, wrth gwrs. Ac mae yna weddiau a ceisiadau pwysig iawn yn y weddi yma. Ond yn y geiriau hyn, yn yr adnod yma, beth sydd gyda ni yw ymgysegriad, ymrwymiad, commitment. Dyna sydd gyda ni yn yr adnod sydd gyda ni fan hyn. Yn y geiriau yma, mae yr arglwydd Iesu yn ymgysegru o flaen Duw ac mwyn ei bobl. A mae hwnna'n rhyfeddol, yn dyw e? Ac mae'n allweddol i ddeall yr Efengyl. Gallwn ni ddim ein cysegru'n hunain heb bod wedi cysegru hunain gyntaf a bod ni'n derbyn ei wasanaeth Mae'n allweddol i'r Efengyl Gristnogol y sylfaen yw gwaith Duw drosom ni, gwaith Iesu Grist drosom ni ac ymateb i ni trwy ei ras oherwydd ei waith yn ein gwasanaeth a'n haddoliad, a'n cariad ni, a'n ymgysegriad ni iddo fe. Ond mae'n ei roi fel yna mewn brawddeg nawr te, mae yn ei gysegru ei hunan, i mwyn nhw, sef y disgyblion, ei ddisgyblion, y rhai oedd gyda fe, a ei ddisgyblion bob amser, wrth gwrs. Mwyn iddyn nhw wedyn bod wedi ei cysegru, a dwi'n cymryd heno mewn gwirionedd. Mae yna wahanol fersiynau, mae'r rhan fwyaf yn ei gyfieithu fe mewn gwirionedd, nid yn y gwirionedd. Mae eisoes wedi gofyn iddyn nhw gael eu cysegru yn y gwirionedd yn barod. A nawr,
Dwi'n meddwl beth bynnag, nid dim ond fi nawr, ond yn dilyn mewn gwirionedd, in reality, mewn gwirionedd. Ac felly, dyma'r patrwm, y pwyntiau, ymgysegriad Iesu Grist, ei mwyn ni, ac mwyn ein hymgysegriad ni mewn gwirionedd. Dyna fe. Mi ddarllenwch chi mewn rai cyfieithiadau, rwy fi yn fy sancteiddio fy hun. Sanctify, yn ogystal â consecrate, neu yn hytrach na consecrate. Does dim gwahaniaeth mawr. Mae sancteiddio, ystyr gwreiddiol y gair sancteiddio, ystyr sylfaenol, yw gosod ar wahân. Ac felly mae cysegru yn golygu'r un peth. Mae sancteiddio, wrth gwrs, sancteiddhad, i'r Cristion hefyd yn golygu dod yn raddol yn fwy sanctaidd a glân. Ac felly, mwyn osgoi hynny falle, dwi ddim gallu ddim golygu hynny i Iesu Grist, wrth gwrs, hynny'n amhosib. Felly, gosod ar wahân, gosod ei hunan ar wahân, ymgysegru yn yr ystyr hynny falle yn gliriach, nid bod gwahaniaeth mawr o gwbl o ran y cyfieithiad. Y pwynt ydy, y gwirionedd ydy, bod e'n gosod ei hunan ar wahân i Dduw, o'r neilltu. I Dduw, i fuddod llawn a llwyr i ewyllus Duw ar ei gyfer. Dyna fe. Gosod ei hunan, neilltuo ei hunan. Pan i ni yn, enghraifft, yn gwneud addewidion a llw wrth briodi, mae'r gwr araig yn gosod ei hunan yn exclusif i'r naill a'r llall, o'r neilltu. Nid unrhyw un arall, o'r neilltu. Ac fan hyn, mae'n debyg, mae'n cysegru hunan i ewyllus Duw ar ei gyfer Nid i wneud gwaith arall, nid i wneud pethau eraill gallai fe wneud, na, mae'n cysegru hunan yn llwyr i ewyllus y tad ar ei gyfer Cofiwch nawr pwy sy'n siarad. Duw y mab sy'n siarad fan hyn. Yr un, mae popeth wedi ei greu drwyddo fe, ac i fwy ne. Neb llai na hynny sy'n siarad. Dyma pwy sy'n siarad. Dyma'r un, serch hynny, y mae Duw y tad wedi ei ddewis, a'i osod naill ochr i fod yn Fesaia ar ein cyfer ni. Mae wedi cael ei ddewis a'i osod naill ochr fel Mesaia cyn creu y byd. So, dwi ddim yn siŵr beth sydd gyda fi nesaf, na fe, yr adnod sydd gyntaf, wedyn mae darlun. Dyma'r adnod, yr oedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd ac amlygwyd yn niwedd yr amserau. Eich mwyn chi sydd drwyddo yn credu yn niw. Felly, yn yr Hen Testament, oedd oen y Pasg, y drefen oedd oen y Pasg yn cael ei ddewis a'i bigo mas, a'i osod naill ochr 4 diwrnod cyn y Pasg. 4 diwrnod cyn iddo gael ei ladd a'i offrymu i gofio, wrth gwrs, y Pasg, y Passover, pan ddethon nhw allan o'r Aifft. Felly, 4 diwrnod o flaen llaw. Ond beth i ni'n clywed, bod Iesu Grist wedi cael ei osod naill ochr cyn creu y byd. Cyn gosod seilie'r byd, mae wedi cael ei osod naill ochr yn barod. Nawr, wrth osod oen y Pasg naill ochr, na fe, oedd rhaid cael un perffaith, dinam, dim yn gloff, dim yn ddall, dim byd o'i le arno fe, yn oen neu gafr, yn un blwydd ar ei orau. Dim ond hynny oedd yn ddigon da. Ryw ddarlun yw hwnna, cysgod yw hwnna, o Iesu Grist, wrth gwrs. Oedd dim dewis gyda'r oen, wrth gwrs. Oedd e'n cael ei bigo mas, cael ei archwilio,
a wedyn na'r oen oedd ar gyfer yr aberth. Ond mae Iesu Grist yn wahanol. Mae yn ymateb yn barod ac yn frwd i'r cyfle o fod yn Feseia i'w bobl. Ac yn oen ar gyfer ein Pasg ni. I ni gael dod yn rhydd ac bod digofaint Duw yn pasio heibio i ni. Ac felly, mae'n ei gysegru ei hunan. Fel na mae'n nabod ei hunan nawr wrth ddod i'r byd. Fe yw oen yr aberth. Fe yw'r Meseia. Dyna fel mae'n nabod ei hunan. Dyna'i waith dyna'i yrfa fe yn y byd. Dim byd arall, dyma fe, chi'n gweld? Mae'n dod fel prynwr, mae'n dod fel Meseia. Ac felly, fel proffwyd, mae e'n dysgu. Mae e'n dysgu. Ac yn ei ffordd o ddysgu, beth mae'n neud? Nid wneud enw mawr iddo fe ei hunan, fel athro, nag e. Dysgu ewyllus Duw, wrth gwrs. I ni wedi clywed bore yma, dysgu cyfraith Duw yn iawn ar gyfer dynion. Dysgu ynglyn â theyrnas Duw, a galw pobl i ddod ato fe. Dysgu ei ddisgyblion, a'i paratoi yn nhw. Ond y cyfan, gogoniant y Duw, wrth gwrs. Ac wedyn fel offeiriad ac archoffeiriad, mae ei fywyd yn offrwm o'i fuddod. Popeth mae'n neud, mae'n ei fuddhau, mae ei fywyd yn addoliad. Oedd e'n addoli, wrth gwrs, oedd e'n gweddio a mynd i'r synagog i addoli. Hefyd, mae ei fywyd yn addoliad, yn ei fuddod i gyfraith Duw. Mae'n caru, mae'n dangos cariad ac ei fuddod i'r arglwydd. Mae'n dod o dan y gyfraith, chi'n cofio. Ac fel offeiriad, mae'n offrymu ei hunan. A mae'n gweithio tuag at hwnna yn ei fywyd, yn ei weinidogaeth. Mae'n mynd i offrymu ei hunan. A s'dim byd yn mynd i rwystro fe. Mae'n ffocust. Mae'n ymgysegru. Dyna fe. Dyma y gwaith mawr ei roi ei hunan drosom ni. Ac yn yr Hen Testament eto, os dawn ni at y llun nesaf, chi'n cofio falle bod yr archoffeiriad yn gwisgo y plat aur yma ar ei ben, ac oedd yna ysgrifen arno fe, sancteiddrwydd i'r arglwydd. Holiness to the Lord. A dyma fe, ymgysegriad, sancteiddio i'r arglwydd. A dyna ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu Grist. Meddyliwch amdano fe fel brenin, fel tywysog, yn brwydro gyda'r gelyn, yn brwydro gyda Satan. Mae wedi mynd i'r frwydr, chi'n gweld, yn arbennig, ni'n gweld yn y temptiad, yn ffyddlon, yn gadarn, yn defnyddio gair Duw i wrthsefyll ymosodiadau Satan. Yn gogoneddu Duw. Ac yn ildio i ewyllus Duw i fynd bob cam i'r groes. Gawn ni lun falle nawr. Mae problem ar yr arfordir mewn rhannau yn arbennig o'r arfordir Prydain. Mae problem bod y tir yn cael ei erydu, yn dywe, gan y stormydd a'r môr, wrth gwrs, yn taro yn erbyn y graig, a weithiau chi'n gweld rhyw ddarnau yn dod lawr. A chi'n gallu gweld ôl fel mae'r môr wedi wneud tyllau ac yn y blaen, a darnau wedi dod yn rhydd ac wedi mynd ar wahân. Wel, mae hwnna'n ddarlun da ohono ni yn wyneb temtasiwn i ni'n rhoi mewn. Mae'n hawdd. Mae'r un drwg yn ymosod ac i ni'n crymblo. Ond am yr arglwydd Iesu, oedd e fel craig. Ac y temtio gan Satan, yr ymosod mewn pob ffordd, yn arbennig i gael ei beidio mynd ar y llwybr na i'r groes, mae e'n sefyll. Mae e'n graig cadarn, caled, o ddim yn plygu, o ddim yn torri, o ddim yn crymblo o gwbl. Ac mae e'n sefyll. Dwi ddim yn troi
y cerrig yn fara. Mae'n defnyddio ei allu, y nerth sydd ganddo fe, a'r eneiniad yr ysbryd glân i fyddhau i Dduw a gwasanaethu ei bobl. Nid iddo fe ei hunan. Nid mwyn i ysmwystra fe ei hunan. Dyw e ddim yn fodlon plygu lawr i Satan mwyn cael rhyw deyrnas ffug wrth gwrs, oedd gan Satan i'w gynnig, ond oedd hwnna'n golygu cael e'n syth, instant gratification, cael e'n nawr heb aberth, heb farw, cael teyrnas y byd hwn fel petai beth oedd Satan yn cynnig. A mae'n gwrthod. Mae'n gwrthod. Achos mae e'n gwybod geiff e deyrnas dragwyddol. Na fydd byth yn diflannu ar ôl iddo fe ddioddef, ar ôl iddo fe fynd i'r groes. Ac dyw e ddim yn mynd i demtio yr arglwydd, Dduw trwy roi hunan mewn perygl diangen, fel oedd Satan eisiau wneud, neidio bant, ond mae'n trystio Dduw. Mae'n rhoi hunan yn llaw Dduw, y bydd yn codi fe o farw yn fyw, ar ôl iddo fe ffrymu hunan drosom ni. Mae popeth mae'n gwneud, ei holl berson, ei holl waith, yr arglwydd Iesu, mwyn ei bobl. Mae'n dda bod ni'n cael ein atgoffa o hyn yn gyson. Ei mwyn hwy. Felly ei mwyn ni, ei bobl. Mae e'n gwneud popeth sydd ei angen, ac oedd ei angen arno ni fod yn bobl i Dduw. I fod yn blant i Dduw, i fod yn bobl gall wasanaethu Dduw, i fod yn bobl gall bod gyda Dduw yn y nef. Mae wedi gwneud popeth sydd ei angen i wneud hynny ar ein rhan ni. Mae wedi talu popeth oedd arno ni. Cynllun yr Efengyl, chi'n gweld, yw troi gwrthryfelwyr a gelynion i fod yn blant, ond i fod yn frenhinoedd ac yn offeiriad ac yn weision i'r arglwydd. Dyna waith yr Efengyl, ein newid ni, o fod yn elynion hunanol gwrthryfelgar i fod yn weision, i wasanaethu'r arglwydd, ac i gael ein defnyddio yn ei wasanaeth ac yn ei deyrnas ef. Ei mwyn ni felly, ei mwyn hwy. Mae'n werth clywed hyn dro ar ôl tro. Beth mae'n dweud wrtho ni? Mae cariad yr arglwydd Iesu yn gariad personol at ei bobl. Yr hwn am carodd medda'r apostol Paul, ac a'i roes ei hun i farw drosodd fi. Mae'n gariad personol. Mae'n ymateb ni i'r arglwydd. Mae'n ffydd yn yr arglwydd yn gorfod bod yn bersonol. A mae gariad ato ni yn bersonol. Y disgyblion ar y pryd a phawb wedyn, fel dwi wedi dweud. Meddyliwch am hyn o'r te. Mae ganddo fe ddileit a bodlonrwydd difesur yn ei bobl. Nes bod e'n fodlon gadael y gogoniant a'i roi ei hun drostyn nhw. Delight a bodlonrwydd. Dyna oedden ni galw yna, wrth ddod i'r byd ac wrth fynd i'r groes. Ei mwyn ni. Does ganddo fe ddim pleser mwy, does gyda fe ddim agenda arall, ond roi ei hun drostyn nhw. Meddyliwch am hwnna. Ei hawlio nhw, i cael nhw, fel i bobl ei eiddo fe, gweithredu ar ei rhan nhw, pledio drostyn nhw, ateb drostyn nhw, a'i casglu nhw, i fod gyda fe yn y gogoniant. 2 Corinthiaid 8 te. Rhai adnodau nawr i'n atgoffa ni beth mae wedi wneud droson ni, oherwydd yr ydych yn gwybod am ras ein harglwydd Iesu Grist,
fel y bydd o gyntau'n gyfoethog, ddod yn dlawd drosoch chi, mwyn i chi ddod yn gyfoethog trwy ei glodi ef. Mae'r un thema yn rhedeg, mae wedi, i fod yn gyfoethog, wedi dod yn dlawd yn fwriadol, drosoch chwi. Drosoch chwi. Drosoch chwi. Drosoch chwi. Drosoch chwi. Gadewch i ni gymryd hwnna i mewn, yn bersonol, dros da i. Ai am fy meiau i, dioddefodd Iesu mawr. Ie. Drosoch chi. Dros bechadur, diodd e farw. Dros bechadur ar y pren. Dros ei bobl. Defaid colledig, llygredig, crwydredig. Ie, dros dyn nhw. A mae hynny'n golygu bod yn bopeth iddyn nhw. Popeth oedd i angen a sydd i angen arnyn nhw. A mae hwnna'n cael ei gadarnhau nawr te yn yr adnod nesaf, ond trwy ei weithred ef, trwy weithred Duw yw hwnna, yr ydych chi yng Nghrist Iesu, yr hwnna wnaed yn goethineb i ni oddi wrth Dduw, yn gyfiawnder a sanctaidd a phrynedi. Hynny yw yn bopeth. Yn bopeth. Fe sy'n bopeth ar ein cyfer ni. Siwr dallwn ni fod yn iawn gyda Duw. Siwr dallwn ni fod yn ddoeth i bethau Duw. Siwr dallwn ni ddeall pethau Duw. Siwr dallwn ni fod yn iawn. Siwr dallwn ni fod yn sanctaidd. Siwr dallwn ni gael ein prynu'n rhydd yn Iesu Grist. Yn ei waith ef. Yn haeddiant ei waed a rhinwedd ei waed ef. Ein bywhau ni, ein cyfiawnhau ni a'n sancteiddio ni. A gallwn ni ddim, chi'n gweld, allan ni ddim gwasanaethu'r arglwydd, allan ni ddim bod yn bobl i'r arglwydd, allan ni ddim bod yn offeiriaid ac yn frenhinoedd, fel oedden ni, yn ein pechodau, yn farw, yn wrthryfelwyr, allan ni ddim. Gall rhywun ddim fod yn bobl i'r arglwydd ac yn weision i'r arglwydd. Na. Gallai ddim unrhyw un fod yn offeiriad yn yr Hen Testament. A gallai fe ddim dod unrhyw ffordd i wasanaethu yn y tabernacl neu yn y deml. Na. Oedd rhaid i fe gael ei baratoi, oedd rhaid i fe gael ei gymhwyso, oedd rhaid i fe gael ei lanhau, oedd rhaid i fe gael ei sancteiddio. Yn allanol, wrth gwrs, yn seremoniol. Ond mae'r un peth yn wir amdano ni wedyn ni, yn ysbrydol. Rhufeiniaid 5, adnod 9, a ninnau nawr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef. Hynny yw, mae rhaid bod ni'n dderbyniol yng ngolwg Duw cyn allwn ni ddod ato fe. Cyn allwn ni roi offrwm o ddiolch, neu o fawl, neu o wasanaeth iddo fe. Mae rhaid ni fod yn dderbyniol. A ni'n dderbyniol trwy ei waed, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Iddo nôl at y Pasg nawr te, fi'n credu taw dyna'r sleid nesaf, ie, na fe. Iddo nôl at y Pasg, oedd rhaid i'r genedl Israel, os o'n nhw eisiau i'r angel dinistriol i fynd heibio, oedd rhaid iddyn nhw roi y gwad o gwmpas y drws. Oedd rhaid iddyn nhw. Oedd ddim yn ddigon bod nhw'n gwybod, mae eisiau i roi ni farw, a mae eisiau gael ei ladd. Oedd eisiau mwy na hynny, oedd eisiau dod â gwaed y roen i'w cartre nhw. Chi'n gweld? A dyna beth sydd yn allweddol i efengyl Iesu Grist, i ni ddod yn blant i Dduw, i ni gael ein hachub rhag digofaint Dduw, mae rhaid i ni ddod â beth mae Iesu Grist wedi wneud ar y groes i'n bywyd ni. Mae rhaid ni gredu hwnna, mae rhaid ni gyffesu'n pechod i. Mae rhaid fi gredu bod e wedi marw drosta i. Mae rhaid fi dderbyn a gofyn iddo fe i gadarnhau bod e'n geidwad i fi. Mae rhaid ni beinto'r gwad rownd ein bywyd ni. Mae hwnna'n allweddol. A mae hwnna'n bwysig iawn. Dyma'n ddigon bod ni'n gwybod a bod ni'n deall mewn rhyw ffordd am y groes, ond bod ni wedi dod â fe i'n bywydau personol ni. Wedyn, Hebreaid 13, 12, felly Iesu hefyd dioddef y tu allan i'r porth a wnaeth mwyn sancteiddio'r bobl trwy ei waed ei hun. Dyma fe, dyma sut ni'n cael ein sancteiddio. Dyna sut ni'n dod ar wahân. Dyma sut ni'n dod yn bobl yr arglwydd. Trwy ei waed, trwy ffydd yn aberth y groes. Ffydd
bersonol. 1 Ioan 1, chi'n gwybod yr adnodau yma, llawer o'ch chi osodiwn yn y goleuni, fel mae Ef yn y goleuni, a mae gen i'n gymundeb a'n gilydd, ac mae gwad Iesu ei fabedd yn ein glanhau ni o bob pechod. Mae rhaid i ni gaffesu yn pechod, mae rhaid i ni dderbyn goleuni Duw fel glwson ni bore yma arno ni, nid ymladd yn ei erbyn e, nid i guddio fe, caffesu, ac wedyn credu yn y gwad i'n glanhau ni. Mwyn dod yn iawn gyda Duw. A mae hynny'n sôn am bechod y gorffennol, y presennol a'r dyfodol, y cwbl i gyd. Ac wedyn un arall o Hebreaid, ac nid â gwaed gyfer a lloi, ond a'i wad ei hun, yr aeth ef i mewn un waith am beth i'r cysegr, a sicrhau prynedigaeth dragwyddol. Dyna sut i ni wedi cael ein prynu yn bobl iddo fe. Oherwydd y gwaith a wnaeth ar un prynhawn yn gwneud prynedigaeth dragwyddol, nid blynyddol, nid achlysurol, nid dros dro, tragwyddol. Tragwyddol. I ni'n eiddo iddo fe am byth trwy rinwedd ei aberth ef. I ni wedi cael ein prynu nôl, i ni wedi cael ein prynu'n rhydd, i ni wedi cael ein golchi trwy ffydd yng ngwaed Iesu Grist, ac wedyn ein cysegru. Pam oedd e'n marw drosto ni? I glanhau ni. I ni fod yn dderbyniol i Dduw, i ni fod yn iawn gyda Duw. Ond i beth? I gysegru'n hunan wedyn, i ni gael bod yn gysegredig, i ni gael bod yn offeiriaid ac yn frenhinoedd ac yn weision y Duw byw. Mae i rhywbeth penodol. Dyna bwrpas ein bywyd ni nawr, yw bod ni'n cysegru'n hunain, bod ni'n sancteiddio'n hunain. Fel na dylen ni weld ein hunain. Nid ni bia ni nawr, nid fi bia fi. Fe bia fi, mae wedi'n rhynnu fi gyda'i wad. Mae wedi'n glanhau ni. Gael bod yn eiddo iddo fe, a cael bod yn ei wasanaeth e, wrth gwrs. Fel nath e gysegru hunain, mae wedi rhoi hunain i ni gysegru'n hunain, bod yn gysegredig ar wahân i Dduw yn ein bywydau ni. Hebreaid 13. Bydded i Dduw tangnefedd, hwnna ddig yn ôl oddi wrth y meirw, ein harglwydd Iesu, bugal mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, bydded iddo fe beth? Eich cymhwyso a phob daioni mwyn i chi wneud ei ewyllus ef. A bydded i ddylunio yno mae'r hyn sydd gymeradwy'n dderbyniol ganddo trwy Iesu Grist. I beth i ni wedi cael ein prynu? I beth mae wedi marw ac atgyfodi? I beth mae y cyfamod yma a'r gwad wedi cael ei roi? I'n cymhwyso ni i fod yn blant i Dduw, yn bobl i Dduw, yn weision i Dduw. Dyna pam. I ni gael bod yn y gwasanaeth. I ni gael y fraint o gael dod ag addoliad ac o ffrymiad o wasanaeth a diolchiadau a'n bywydau ger bron yr arglwydd. A cael rhan yn ei wasanaeth ef ac yng ngwaith ei deyrnas ef. Ac beth sy'n ein cymhwyso ni? Wel, gwad Iesu Grist. Ffydd yn y gwad. Sy'n ein cymhwyso ni ac yn ein harfogi ni hefyd. Sylwch ar y Saesneg fyna, equip, fel mae e fyna, ar y llinell gyntaf yn Saesneg, equip yw. Felly mae cymhwyso, qualify yw hwnna, equip, rhoi'r equipment i chi. A mae'r ddau beth yn dod trwy aberth Iesu Grist, trwy rinwedd gwad Iesu Grist. Trwy hynny, i ni'n dod yn bobl i Dduw, trwy hynny ni'n cael ein cymhwyso, i ni'n qualified i wasanaethu, i fod yn offeiriaid ac yn frenhinoedd. I ni'n offeiriaid i'n gilydd, i adeiladu'n gilydd, i weddio dros ein gilydd, i gynnal ein gilydd,
i garu'n gilydd, i wasanaethu'n gilydd, i ni'n offeiriaid i'r byd, i gyflwyno'r efengil iddyn nhw, i gyflwyno'r newyddion da iddyn nhw, i gyflwyno'r ffordd i ni'n proffwydu yn yr ystyr hynny, ni'n offeiriaid, ac i ni'n frenhinoedd yn y frwydr yn erbyn drygioni. I ni fod i orchfygu, wrth gwrs, trwy nerth yr arglwydd. Ond beth sy'n ein cymhwyso ni? Beth sy'n ein qualification i ni? Ffydd yng ngwlad Iesu Grist, y ffaith bod wedi marw drosto ni. A'n glanhau, a'n prynu ni, a'n neilltuo ni. Beth sy'n rhoi y nerth i ni? Aberth Iesu Grist. Achos oherwydd y gwad, mae'r ysbryd glân wedi dod ac yn rhoi nerth i ni. I'w wasanaethu fe ac i'w ddilyn e. Ac mae hwnna'n dod â ni un hymgysegriad ni jyst i orffen beth i ni fod i weld nawr te. Wel, i ni fod i weld rhyw fath o gyfateb ond i ni. Hymgysegriad Iesu Grist a'n hymgysegriad ni. Mae'n hymgysegriad ni fod yn rhyw fath o adlewyrchiad o'i hymgysegriad e. Bydd yn adlewyrchiad gwan, ond dyna beth i ni'n gallu gweld yn yr arglwydd Iesu. Beth i ni wedi gweud? Wel, ei roi hunan yn gyfan gwbl. Y Duw ddyn, ei yrfa wrth ddod i'r byd yn llwyr. Mae hynny'n golygu ein hamser ni, ein doniau ni, ein harian ni, ein bywyd ni, yn bersonol, yn deuluol, yn y gwaith, yn y gorffwys, popeth. Ein gweinidogaethau, beth bynnag yw e, mae e iddo fe. Mae e i fwyn a'n prynodd ni. Dyw e ddim mwyn ni. Gwai ni os mae mwyn ni. Yn hollol wrong. Beth ni'n gweld yn Iesu Grist? Mwyn y tad. Mwyn ewyllus y tad. Dyna fy mwyd i am diod i yw gwneud ewyllus y tad. Dwi ddim yn dod lawr fan hyn i wneud beth wi moyn yn yr ystyr hynny. Na, cyflawni ewyllus y tad. So, ein hymgysegriad ni, popeth ewyllus Iesu Grist. Plesio yr arglwydd, gogoneddu yr arglwydd, hopeth. A mae'n gyfle heno yn y cymyn yn diwedd i ni roi'n hunain o'r newydd iddo fe yn gyfan gwbl. Yn allanol, yn fewnol, yn ein cariad ni tuag ato fe, yn ein cariad tuag at Dduw, yn ein cariad tuag at ein gilydd ac at eraill. Hynny yw, yn ein fuddod i'w orchmynion, yn ein haddoliad, yn ein gwasanaeth, ac wedyn yr agwedd. Siwr dath Iesu Grist o'r nef. Mae'r hen emyn yn gweud, dath Iesu Grist o'r nefol dir a llond ei galon fwyn o gariad a trigolion byd a marw ei mwyn. Siwr dath e lawr? Parod. Parod, brwd, delight. Wel nawr te, beth am yn ymgysegriad ni iddo fe? Delight, dyna ddyle fe fod. Wrth gwrs, unwaith i ni'n golli golwg ar Iesu Grist a'i groes, gallai fynd yn faith, gallai fynd yn drwm, gallai fynd yn oer. Ond o'i gofio fe, dos bosib, mae e'n bleser. Dos bosib bod e'n delight. Dos bosib all dim byd yn dala ni nôl i fwy ni. Oherwydd beth mae wedi wneud drosom ni. Ac mae'n addo, wrth gwrs, gallai gostio i ni, beth bynnag y gost, nawr, gallai gostio i ni. Mewn rhyw ffordd, rhyw golledion daearol, ond i ni'n disgwyl gogoniant nes ymlaen. Dyna nath Iesu Grist i roi hunan, oedd wedi costio'n fawr iddo fe, neu ffe'n costio na i ni. Oedd e'n costio rhoi hunan ar y groes, ond wedyn ni oedd e'n mynd mewn i'w ogoniant. I allai gostio i ni, i farw i'n hunan, ond wedyn mae'r gogoniant o'n blaen ni. Ac wedyn, i edrych ymlaen at y diwedd, yr adnod ola sy'n dod lan nawr, yn y llyfr ola ac yn y bennod ola o'r Beibl, yn y ddinas nefol, bydd gorsedd Duw ar oen, a'i weision yn ei wasanaethu. Cant weld ei wyneb, a bydd ei enw ar ei talcennau.
A mae yna ryw adlais fyna o'r archoffeiriad yn dros a'r talcen a sancteiddrwydd i'r arglwydd. Oherwydd mae'r gwasanaeth i ni'n cael dechrau nawr yn mynd i barhau i dragwyddoldeb. Byddwn ni'n ei wasanaethu fe bryd hynny heb y corff llygredig, heb yr enau llygredig mewn perffaethrwydd. Byddwn ni'n ei wasanaethu fe i bob tragwyddoldeb. Wel, diolch iddo fe hyn o eto am ei gysegru hunan ein mwyn ni. Ac am y fraint o gael ein galw'n bobl iddo fe felly yn weision, yn offeiriaid, yn frenhinoedd, i gael cysegru'n hunan iddo fe. Amen. Gawn ni ddod at yr emyn nesaf, gorffennwyd, y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Arglwydd, i ni'n diolch i ti, i ni'n canmol dy enw di, i ni'n canmol yr oen, ein prynwr caredig, a'r gwaed a lifodd ar y groes, i ni'n diolch, bod hynny yn ein glanhau ni, ac yn ein sancteiddio ni, Arglwydd, ac yn ein cymhwyso ni i deyrnas nefoedd ac i waith y deyrnas hefyd.
Nid yn unig i fod yn feibion i ti, ond i fod yn offeiriaid ac yn frenhinoedd i Dduw ein tad. Ac o Arglwydd, ein ni'n diolch i ti. Ni'n gofyn i ti'n helpu ni, Arglwydd, bendithian ni yn y cymyn nawr, a helpa ni, Arglwydd, yn ein hymgysegriad ni i ti. Wyt ti'n haeddu y cwbl o Arglwydd, ac i ti'n haeddu hynny mewn parodrwydd ac mewn delight llwyr. Ni'n gofyn i ti'n helpu ni gyda hynny. Aros gyda ni felly yn enw Iesu Grist. Amen.